أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. A siren. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. A ga ti, ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين. A da ɲi o da ku a wo xara. A da ɲi o di xara. Allah subhanahu wa ta'ala a ga do xibari nanti i da farun ŋa, i da rendez-vous kiniya, i da ɲinan kiniya, kiten kota, kite kebe hatanpancen ga ɲaana komon naxa, garanton garen ga tuyini bakka tonŋunton tonŋundi. Bane su barajen ŋa ni kebe. Toɲaŋundanan do toɲaŋundi yemme gi hatana me kotanbe. Ken palle Allah ti, kudo na hadamarenmun cogondi ken kota ɲaŋen ŋa. Xa da yere fahamu de. Parce que digame, ke sora digamen pankantele ŋono katta soro benu ga da na kari nanti wulliyen ta ɲaana kallen palle. إنما توعدون لواقع, mama ke ɲa ko. Fofo i ga xa ɲina na tay kalle ke halle nanta wa ɲaana, a ɲaana de. Bo sasa a hayrini dalilunu ɲa koyi, hadamarenmen katta nan cogu alqiyaman kota i kammo. Kamanen pay tokko digamu a konno, a hay tokko kawa finu a konŋo, an ke ɲimme birine kun kawa finu noxondi a ɲaxen ŋiya. Sembe be ga da kun dabari, ken sembe bana ne a lini kallen palle na wulliyen dabari. Aw kubenu garini seheno dangani ken moxo adi. A hititi nanto i xaranga kundunga de. A da ko nanti wulliyen ɲaana. Sere be an ga na i Qur'ana xaranga manna ke wutu do du batte Qur'ana xarangen di. A ga da ko nanti wulliye ke a ɲaana. Hadamarenmun ma soxo wulliye ke ɲaŋen ŋa. I gonun da na kari na bange na kira kendi nan tan ta ɲaana. Na ko nanti wulliyen ta ɲaana. Ko Makkanko, a do soro benu ga Makkankon xawancan kamma, o lenki kiyendi nan daga wara ma kotanbe. I gonun da na kari, ki kuru a na kariyen ni sondommen ɲa. I gonu, i jixi jaxanto ɲani, a ɲaŋen do a ɲaŋen balindi. Kubenu jixi jaxanten ga ɲaŋen da ɲaŋen balindi, an gaba o silamin kundati. Walla xa kubenu ga da na kari ti sondommen ŋa i ga kuru i ga ma tefe kayi, an gaba o silamin kundati. Bo Allah ga kuna nanta wa ɲaana, hadamarenmen nan tonŋundi tay nanta wa ɲaana kan moxoni. A hay tagumantu, a hay hinu a konŋo nanti ya gollinu kunŋa. I ya ga da kun dabari, sembe be do tuwaxu be ga da kun dabari su, an ga na kun payi siri. Haqiqata, an ga ŋalli nanti tunka be ga da ku dabari, a ga tini ngirindini a kallen palle a na dabarini. Aw ku benu garini i masalanŋen na ke ɲa ka. A ga ti, ألم نهلك الأولين, yale i ya ma duna ummatunu hananu benu ga dangi gelle Adama, حتى بعثة النبي, yala i ya ma kun palaki ba. ثم نتبعهم الآخرين, sage lagarano benu gari kun ummato hananu halle, gelli faren kayinden ŋa, i ya ma kun xa halaki ba. Ba an ga na hay. Nuhu soronu, Adiganko, Samudiganko, nan daga wara Suaibu soron ŋa. Ummatonu benu halakiyen ga ri na xa kamma ta bane. Halakiye ke riyen kane, seren na kite a ga di, ken ga ni annabi ɲimme walla xifare, na ka ga da nanti ha, a ga ga ke ali hala be kamma, a ga ga ma baga kamma, Allah na xa halakini a de. A ga ga ma ɲimme Allah xirinde ŋa, a na xa halakini a de. I na suwayi, i na duɲa. Ya Allahumma ken kota ŋa i lunŋun ni halakiye ke li kamma ba. I lunŋu heti, halakiye ke mi me jati i da na kari. Kamanen na ri a na halakiye ɲankandi ken ŋumma to su kamma ni halaki. A ni gonu halaki ti jinŋa. A ni gonu halaki ti imbenŋa. A ni gonu halaki ti moxo tane. Yala i me suwa ɲani ken palakiye ba. Ayi. Sugandindaana na no Alla. Sembenti a na no ŋa Alla a ga di halaki. Bo kubenu ga lagarintalli kun ŋumma to hananu halle gelli annabi kiyen ŋa na lawara ma kotan be. Jama be ga da me ɲi avion noxondi. A xa ɲaxalinto, a xa wa xa jinun kamma, a xa wa xa taxonun kamma, xere xere raxe a xa yi nanta a xa wa daga na no ŋani. Yala xa linŋu ɲani halakiye ke na ɲinga xa yi. Xa linŋu heti. Ken jama suna, avion na kareti a, hube ga loxa minute nu sikki, i na dispari. Ngeti sugandindaana anta no ŋani. I kullunŋu heti parce que a da ɲi kun programme ɲani maxa nanti daga na ke programme xulana. A xa be ga da me ɲi batondi ke moxo bana ne. Xa be ga da me ɲi karindi ke moxo bana ne. Xa be ga da me ɲi mobilindi ke moxo bana ne. Walla xa be ga bâtiment noxondi ke moxo ba. Yonki sulunŋe heti. Halaki logonte na laxa kamma. Xa, kamane ke a sagon na nda ken dabarini, yala tunka be ga ken dabarini yo. Ken ɲa na xa su, sanki bati bane. Yala ken ŋa kontono na xa kahuma me ba. A ra nta kontono ken ŋa. Bo a ti ke Alla be ga ken dabarini, ken xa bane hiti de kazalika. A ga na xa haqilen toxo da, a warini ti ke digame ta hillo. Tuwanu ŋa tini ke da ŋa ni, التعقيب القانون، التعقيب الحاسم القاطع. Ke hay Alla luwa ɲa yi, a sabatinten ŋa na ganta gilli. Luwa ke ni kanŋa, a ti kazalika. Ko i ga da groupe hananu gannin kon garandindaana halanun palaki. Na lagarun palaki. Ko i ga ken ɲaana, ko i sembe ke be ga sigi i ga da ken dabari de. Ken moxo bana ne ani naf'al. Ma ken be. Kanunun pay keni ke a kutunte. Alla luwa ɲa haya kutunte ŋa na nta gilli. Naf'al ken moxo bana ne ani na ken ɲa ɲaana. Bil mujrimina. Ti wango buru ɲaŋano ŋa, a koto da ke banganda xa da, o ti al kena xo alladhina. Ke moxo bana ne i na ke ɲa ɲaana bi kulli man. Sere wo sere. Ittasafa. An ga maxankuti bil jurmi. Wango buru ɲaŋe ɲa ga maxankutondi. Ke moxo bana ne ani halaki ke be ga da kumpana no kita. Ken palaki bana i na ke me a ɲaana n xayde an sagontan dangana. Kun nga tere Alla halakinde ke di moxon be. I yango buru ɲaŋen kamma sere wo sere Alla sariya ɲeni ke ŋa ma ganda ga ŋiɲen ke. Wango buru ɲaŋe ɲa ga maxankutondi i na n xa halakini kundu ɲa de. Kazalika naf'alu bil mujrimin. O ra tu nanti wango buru ɲaŋe. A ma ɲa de. Wango buren ken cu su soxa kanan ken ni mani a hilla kape. Wango buren cu su soxa kanan ken ni kanŋa, ken ni hilla kape ɲa. Parce que wango buren ni kanŋa, na ɲa da tanan pakkendi. Wango buren beti ke ɲi. Na ɲa da tanan pakkendi, an da na buren bonondi. O ku na ke ya to wango buru ɲaŋa, o ku soni kan kan ga na ti kati wula na yango buru ɲaŋana. A ga na ɲa sere kallana. A ga da ke be kara, a ya da kaman pakkendi na yonkin jo. A ɲa wango buru ɲaŋana. Kan ga da ke be maxan cehe. An ɲa da hakkendi na ciyen bonondi, na faten bonondi, na hadamaren maxun bonondi. An ga da ke be xabilalla katu. An ɲa da hakkendi na xabilalla katu. Parce que an paxa ya da hakkendi xabilan karaɲi. Bo, an ga ya da na tage honun pakkendi moxon be, an miren xani maniya, an ga daga ya da tagandanan pakkendi na ho ka hay hakke da ay me bane hakke ŋani ke be. Wangon xoto ke ŋa. A da wutu wango buru ɲaŋen da wutu na hillandin ka ho Alla yi. Nan daga wara lemina bucinen ga killendi nan baga ya ma hoɲa na ɲonto. A da wutu ke ɲa. Alla ti, kazalika, koy ga da kumpananu halaki moxon be, i na ke ɲa ɲaana, bil mujrimin, ti wango buru ɲaŋano ŋa, o da qissa so inten ka ga da ŋani ke ŋali halaka. A ti waylun, yangan xatay xoore. Kalimatu waylun, alhalanu hilli wada bat. Awalan, nahawundi, manini mubtada ɲa. Ma ken be. Waylun mubtada marfu lil mukazzibin, zarru majrur, ha? Khabar, ha? Annati, jarru majrur fi mahalli raf'i khabar. Khabar. Wona ko ke ŋa ta, parce que ajrumi anda ke ya kona. Jarru majrur fi mahalli raf'i khabar. Ma ken be. Xa a ga dunŋe nanti waylun mubtada ɲa ni ba. Da ka xaranŋa nti mubtada nta joppene ti nakira yi. Nakira. Kalimatu waylun manini? Nakira. Nakira ɲini. Naam. Mani ci ga ga joppe, o ga joppe tay na ɲa mubtada. Parce que langande ɲani. Langande ɲani, langande ŋa na ɲi, mubtada la wa joppene ti nakira. Nakira. Duwa ŋe ŋa na, an ga duwa ŋa sere nda ŋa ni, mubtada la joppene ti nakira. Ken ɲa hay a ga joppe ti nakira. Ka wure ni alhalaku, halaki. Tuwano nti duna di, ke alhala nta seren kitana wo. Allahumma ganta to gana misale ɲa. Xa Alla ga tini waylun, keni halakiye be, halakiyen xenpa ɲani, wula liŋintaxu ganta xa hali. Waylun, o gana misale ɲa duna di, an ɲi gollini an gollen bono. O na tagumance ŋutu o ga bire be di. An ɲi gollini an gollen bono. A, o ku haranci, o wa tini alhala buren dan kita. An gollen bono. A, o ga ken noxondi tanni, problème yigo dan kita, i dan ka, an ga tu jamane ka an gollen ŋa na bono, a ga nta tini chômage ba. Xa na chômage kita na ti ka heti ɲa yi. Xa ken noxo ke ta problème yigo dan kita an ka heti bono. Chômage n xibare ya. A, an tira lemu benu gano i ganta munda i tini a yagu. Yagu ke wure ni a halaki quoi. Ma ke fe. Xa harta an ga birini hadamaren ka hondi. Ma ke fe. Ke ŋali hala noxondi tanni jangiri o bure go ko santa ti kirip an kamma, an daga duɲi hôpital. Aliyazu billah. Ma ke fe. Ma ken noxo ke tanni, kay ti ganta ma ando ke ɲillan kupaye ŋa me, xusantara Alla ga nan kitun citi, nan ci da an jamane ŋa. Don. Ba amma ŋari ke su o kutina da ŋa a kama halakiye ɲa. Ay, o soninkan xanne, soninko ga ta ɲa gusu. Arabin xanne nda wure ni waylun da kita. Ma ke fe. Kan ŋa na ki kaman pay sasa. Waylu ma kita wo. Naam. La sama hunya haga da me. Parce que har sa wa hinna yigini. Ma ke be. Awa hadamarin ka honi. E ken noxo ke di gara kitun citi na denge na sedi daga na o bange ke. Alla ra wa ɲaana ara i kite lo golle go da kala gar ɲaana banna. Parce que daima awa khairin kite en jikka halle. Est-ce que ken ni halake? Halake hiti. Xa Alla ga na ti waylu. A wure ni ya, ti ay halaki ke be ga dan kita, an ke ɲimmen ta xa xeeri kiten jikka halle abada. Ke ya toxon ni waylu. Ke ya toxon ni waylu. Ni duna ga londa misali nan ti da sere be ra, i da langu yun kaso. Nde ko me be o do ro misali. Sere ga na hara langu kaso ŋa, ha? An ga kaso ŋa ke da ɲonkin ca hande ni o. Na do fa an ke nan ko tagu manju ko, bona bara ko men su ko, ko a daga kara ra wa ho kita ra wa golli na. Iyo, xa. Aw, yun kaso ŋa Alla nta. Kenge. Masha Allah. Bo kesu kamma ŋa xeerin jikka halle. Ma ke be. Har ke be gi wun kaso ŋa tani, nti ya ɲaŋana appel ndabarini. Kubenu gi wun kaso ŋa. I wa ɲaŋana appel ndabarini. Ngira simma i sariyan kadi, i wa ɲaŋana bakana daga honne ya la kotanu de. Ma ti gati ni liberté conditionnelle. Hein? I ya ɲaŋana kun kitana o. Xa ga na bugu wucci ke be a haten bugunten ŋa meri ma bugunten ta meri. Xa keke. Xeeri anta, comme an ga ro ke halaki yeri sa, xeeri anta xa halla, Alla haydo ke ɲa ga ti waylun. A bure ɲani de. Ha? Senna Ali wa konni digamun di nanti Hasanu dangani. Ya bunayya, ma sharru ba'dahu li janna bi sharri. Bonen peti hoyi. Bone ke be arjanna loyen ga halle. Hadamaren min ga ro bone su di, comme an ga da tampe su kita do dina ɲa batte. Duna di an dina ma bonan ma. An ga ro arjanna. A ti ken peti bone. Wa ma khairu ba'dahu an-nar bi khair. Xeerin xa hiti hoyi, xeeri ke be jahannaba loyen ɲa ga halle, Alla ga no kita. Aw tangana ke. Comme an ke nda a batude xeeri go a batte. Xeeri ke dinan bonan maxa, a daga na ɲa daga jahannaba loyen ɲa. A ti ken peti xeeri ya. Wa kullu bala'in duna nar afiya. Hadamaren min ga da kota su kita, an ga ma ro jahannaba, an ga ro arjanna, ken kota nan dangani laga heya. Ma ken be. Wa kullu khairin duna aljanna mahqur. An ga da xeeri su ga kita, an maxa daga ro arjanna, an daga ro donu ɲi. A ti ken ni hoja sante ɲa ko Alla ga no tanga. Alla ga na ti waylu, Hadamaren men na ke ya hay nanti ke ya, ke ya ni halakiyen ŋa, halakiyen po timmante. Xa ke alihala na ko dangani. Lil mukaddibin. Soro be no ga ra Allah subhanahu wa ta'ala garande. A ga fofo konŋo dangani an ga ma saxa yi ko. A hay lene tagumance tana ritini. An na ken tagumance xa hay gelli, ken tagumance ɲaŋen, ɲaŋana. A ra ga wulliyen dabarini, walla a ra ga nta wulliyen dabarini, an na non pay. A ti, "Alam nakhluqkum." Ntoxoma. "Alam nakhluqkum." Alam nakhluqkum. Alam nakhluqkum. Aha. Parce que harfu hilliya hay, i buguran nan tinta meya. Harfu hilliya hay, i na ti al-mutajanisani. Ana fam de, al-mutaqaribani, ku benu ga n tinta me. Qaf. O ga ra xara tajwid ke di. Qafu. A do kafu. I n tinta buguray de. Qaf. A ken ŋa halle buru. Ka. A ken ŋa kane. Kisu an baka xoren nuxulate ŋa. Qaf. Ka. Ma ken be. Alam nakhluqkum. Alam nakhluqkum. Nakhluq. Ndima. An ga tu. Ndima xafunu ku hilli be ga. Alam nakhluq. Xaf ke be ga ku, kaf, kaf ke kane. An na ken ɲa idghamunu. Yo, an ta ken kon. Aha, alam nakhluqkum. Alam nakhluqkum. Xaf. An ta ken kon. Aha, alam nakhluqkum. Voilà. Alam nakhluqkum. Alam nakhluqkum. Alam nakhluqkum. Nakhluq. An ke na xaf. Nakhluq. Nakhluq. Yo, asre. Lamu ke ni damma. Aha. Nakhluq. Xaf ke, xaf ke. Alam nakh. Nakhluq. An ke na. Nakhluq. Nakhluq. Nakh. Yere tringal. Nakhluq. Nam, xa an da sumba quoi. Nakhluqkum. Voilà. Amma Qur'ana ŋa ra ko tanyande. Alam nakhluqkum. Ama bona sa. O daga ke. A ga ra kiyale mantu. Allah ti yala ɲa ma xa taga ba. A da tirindinde ɲa dabari, tirindinde be ga ni taqriri ɲa. Parce que haw tirinde ya, yali ya ma xa taga ba. Naam, an do taga. Min ma'in. Yali ɲa ma xa taga gilli jiya. Mahin. Ji ke be jasante ŋa ni. Yali ɲa ma ken dabari ba. Allah subhanahu wa ta'ala na karindano, garandindano. Ku benu ga da Allah semben na kari nan taranta wulliyen dabarini, kallen palle, fon palle, hadamaren men ga na sanku ŋiɲen da, an ga ɲa xo ŋiɲa jura. I ti mustahil, an nan cage ke moxo bana ne. Allah ti ha, xa hay ngara ni de, xa baxa simandi no kuy, yali ɲa ma xa taga, min ma'in, gelli jigoy, mahin, ji ke be jasante ŋa ni. Kamanin ga ke digame tilongondini katta soro ku benu, i wi xanne ketu. Ken koto da kaxara ŋa ni aya hallanke ke da ga ti min nutfatin amsaj. O ti tuwanon da ko nanti i go mani ta bane, ko a ga na mani jogu ta bane. O ku yaxen ga ken jibe, a ga menu yaxen ga ken jiya. Tasmahuni, xa na yampi maxa, o na xaranŋe ɲa di. Ken ji a, ay me jati ni bucinne. Ma ay me jati peti bucinne. Tayyib. Ken bucinne xa da do noxontalle men payini. Ken miliyo miliyo an baka noxontalle men. Xa Alla nta do ken jiya de. Ken ji ni sikirte ɲeyi li hayawanin manawiya. Ken ji na biranta honi gono a gardene jike gano, ga jike noxon. I ti ko i ga hibe konno ga ŋa li digamundi de. Hubi ga mpungu miliyo, miliyo, miliyo biranta ho a na ken ji noxon da. Ken ji mani ta bane noxon. A su birante i ga daga na lini. A ra ke wa. Bo an ke ɲaxe ke ra nta ke ŋalli abada, minda a pare ɲa taxayi, a pare be ra ga ŋarini, a ɲaxe ɲa ke te yayi lan kuppene ho ho a daga na lini. Et puis ku benu ga a pare nta xona i da suran xa bagandi, o ku karatini jille me ɲa de. Ma tuma xa wa jille men. I ti a do ken su an bana. Jille me ke in kollan misane ni ma in kollan misane. An ga ken manantu. Parce que ken moxon dambinne, ken miliyo, yugo ke ga na ken jogo. Tage foyi gwa yaxare ke karanga, Arabunu ŋa tini ken danŋa Buwayda. Arabunu ŋa tini ken danŋa Buwayda, o xara moxo sixu ɲi konno yere français xanne ndi, xinken titu français xanne di quoi. I na ti hayawanun manawi yigon kara. I ga daga na ro kibe di ko seli ɲelle moxo, i ba tini ken danŋa Buwayda. An da fam. I na me hirni katta ke ɲi. I digante ke i ti ga saxara be wutu, komi jike noxondi ga saxara be wutu, i na kontini kilomètre njaate ɲe, ya me hirni. Bo hibe nda i katta i ke ta, an ɲa ga na jiwa, an ɲi kolla ke ga na Buwayda ke kato, a na bote, a na ŋuɲanka. Hillu a ga na me ɲi i na ro, sikku a ga na me ɲi i na ro. A na yere ŋa. Miliyo ke kutten cu toxo sella ɲa, a su kalla. A su kalla. Baane a ga ro a ga texayi, kamane ke gollini ke ɲa kamma na ɲa lemme. Hillo a ga ro a ga texayi, kamane ke gollini ke ɲa kamma na ɲa lemme. Sikko a ga ro, naxato a ga ro. An da fam. Mais a ɲa xi ŋa, Alla nta ŋalli, Alla hay do ke ɲa ga ti min ma'in mahin. Bon, yire ŋa, yire misoy ke da an ga na sanku ŋiɲe ke, mani farqu na xana. Min ma'in mahin. Alam nakhluqkum min ma'in. Alla na munda no halla hayinde katere. An ken xa be ga digame ke xaranŋa, walla an ken xa be ga kitabun payina, an ga na ri ke noxu yi. Yire baane wuta an nan daga taxu, walla an nan daga kitabun tana no ŋutu hube ga cehene, hadamarenmen tagaye moxondi, ana asiru ilaykum bi kitabin. Ŋa korna xa da ŋa ni katta kitabe. Ha? Ha? Ana yaxmi jura ke noxo, Alla nta bakka me. Ati? Anda yaxmi jura ke noxo. Ha. Alla nta bakka me. An ga da kebe ko. Yo. Anda ni, anda ro ni ɲa jura ke. Alla nta ŋalli. Alla nta ŋalli. Kitabe go no ŋa ni. Nanti at-tibbu harbun lil iman. Kitabe go no ŋa ni nda ki koy wucce ɲa ke, ke dape ha, ke kitabe hayini. At-tibbu harbun lil iman, lil iman. Ha? Docteur go anda dabara la silingilli Turkiya. A ga sihene, Alla dan ko awu kamma, duna tuwano at-tibbu harbun lil iman. Mun gudo muallif ke toxon, xangara ke bagandi tanni, an ga ŋalli ko. A ga sihene ke aye me jatindo, aye ke be ga halle o ga di sukara, a ga sihene kun kamma, hadamarenmen ga programme ne noxondi moxon be. Usta ya an ga na yeren pa, ya an ga kawa fi ŋalla, ga an kandana Allah subhanahu wa ta'ala kamma nanti a ga tino girindini ya. A no girindini ya de. Tonŋondiye ŋa tay, nan tonŋondi tay. A wa bakka tasdiq ŋa, a wa ɲaana tahqiq. Ma ken be. Al imanu bil ba'th indana tasdiqiyun aw haqiqiyun? As'alukum. Al imanu indana, nan tonŋondi nan to gilliya. Tasdiqi ɲaano maxa ba ma haqiqa ɲaana? Tasdiq. Parce que o su saxa i nanti Alla da ko wa. Faren da ko wa. Ma ke be. Mais kan ke ɲimme ga na sigi do ku bati ni xara ni fahamu kitabu ndi walla soro benu ga golli an ɲa xinga golli ɲa moxo ke. An ga bakka tasdiq ŋa nan daga tahqiq ɲa. Nanti vraiment hinta ke halle quoi. Ke wure ni tahqiq. An ga na Qur'ana digamun batu do wulliyen xibare ŋa, a ga tene ku dingiranda munni. An ta tene tasdiq mbana an daga na tahqiq. Parce que an ɲimme ga da kebe ŋara an da kaba ko ɲa ŋari, tun kabe ga ke dabarni, ke nan kaba konta dinan ta wulliye ke sa. Ke nan kaba konta dinan ta wulliye ke. Min ma'in, jiya mahin. A ga na ti mahini, ji ke jasante ɲeni. Kharaja min awra ila awra, thumma kharaja min awra. Ma ke be. Ji ke bugu lawra di nan daga lawra di. Mahin. Nke ta wonde ke xa ga na mani ŋari ɲirame ke kundu sasa. I go hay kite ke mulla ɲaana kunda a ga saxa mono. Alaysa kadhalika? Mahin. Parce que hi ɲogunte ɲani. A yille a bugu lawra ɲa di, i go lawra kata yaxare lawra. Kharaja min awra ila awra. Hadamarenme, kayfa tukazzibu Allah? Kharajta min awra ila awra. An bugu i go lawrande nan daga yaxare lawrande. Summa kharajta ila dunya min awra. An yille baka na li duna di baka lawra ɲa. Alaysa kadhalik? Lawra nusi. Nan giri lawra kata lawra. Nan daga tageno ŋa na ɲille baka lawra na le kata duna. An ken ti ken kamane ran tangirindini. Waylun. Yangan kate ŋa lil mukaddibin. A ti faja'alnahu, i da ken ji, i da ɲa fi qarar. A ga na linga nda an na ti sabati yedi. A ga na linga nda an na ti sabati dingira di masdari ɲa. A ra wa ɲaana masdari ŋa fi qarar sabati yedi. A ga na linga nda an na ti fi qarar sabati noqu di. A na ɲa ismu makani ŋa. Makin, ken sabati noqu maxa fugunte ga ni kamane nda digame tana ko yere. Simme nan xawa ɲaana kam. Ti da an taga baka ji ŋa. A ga da ma i mahini kebe ko. Faja'alnahu, i daga ɲa fi qarari sabati noqu ya. Bane. Fi qarari sabati yedi. Allahu akbar. Qur'ana digamun ciru ɲeni. O ga na ɲi su ya sire ɲeni. Fi qarari sabati yedi. Biren be yigo ko de yaxare ke ga hateme. Alla ga kiti lemme kebe nanti, mani kebe nanti, a wa ɲaana lemme. I haga daga meɲi nan daga taxu dingira kebe. I tarankilinte hiti yaxare ke noqu su i ga nta ti ken noqu. Yaxare ken da xenwa ba. A ɲa moxo su de, a ga date ke be, a ni date ke ya de qarar, a ken na sabati ye ɲa di no. Bani. Qarar a na sabati dingiran xa ya, Alla da ken dingira xere xere yaxare ke di nanti no ɲani mani ke sabatiran. Makin, a maxa fogunte. Xara hay, yaxare noxunte ke a wa saqa, a wa gilli, a wa gollini. Xa lemme ke ni moxo ɲa di. Qarar makin. Ila qadarin, na wara yere ŋa katta wucce qadari yere huna, bi maana mudda. I da wara ken da pedi katta wucce ma'lum, wucce ke be tuyinte ŋa ni, tafsirindano nati ken wucce ni kaŋa, yani noxo ke wucce. Nangire xasun tummiya, walla hobe ga loxa ke ŋa, nan daga wara xasun kabiya, walla hobe ga ken kama, ken ɲa ni, na wara ken da pedi, ha? Makina, ila qadarin ma'lum. يعني 9 أشهر أو ما أقل من. أو ما أكثر من ذلك. Yi, ustayi, o xaranmoxo ga na ri ku dapu yi, a ga digamu benu konni ka wanto ɲani. O xaranmoxo sixu. A ken ŋa sehene yere, har lemme ke ga na ɲi, saxi ke lenkandi, hon palli yonki ŋa futa di, lemme ke jonkoyinte ŋa kara be, a wa su konŋo dangani. Na. O xaranmoxo siw ga na ri ku dapu yi, lemme ke fon palle yonki ŋa futa di, yaxare ke daga na linte ke, lemme ke yinkolla ŋa do kara be, a tanu ŋa do kara be, sixu digamen ŋa kiɲana su, rahmatullah. Fi qararin makin. A ti inkolla ŋa kammundi bane. A hallen, inkolla ke, yaxo kuna katta saxe ke tegen bangen. A ti yaxo ku teŋenten na katta saxe ke tegen bangen. Ana ken moxo di, ma sare ŋa a ti ŋa na kiɲe biranbe. Ana tourner na yimme haga. في قرار مكين إلى قدر معلوم. Ha? Allahu akbar. Axa toronŋa ke. Kamanin paxara ku ko da ŋa ni, a ga ku konno haxatin be, ken na ɲi sasa tuwaxu ma tiɲe nan tu on cigi do ku batoni jarabi ni ŋari ga moxon be. Ama ŋari, xa ga koni sahabanu ku da ŋa ni tan ni kunda fahamu i tonŋondi tay. Kan killiya duna lagare ŋa, o maxa ti a xaranŋen bane. O da golle ɲaɲa kamma na jati ŋari Alla ga gollini no ŋa ni moxon be, har tankenti gillen ta ɲana de. Faqadarna, ma ken be. Faqadarna, i gonu ŋa xaranŋa faqaddarna. A xaranŋe hillo ay. Faqadarna fa ni'mal qadiruna. Faqaddarna fa ni'mal, ama ken ko, a ti fa ni'mal qadiruna. Faqaddarna fihi qira'atan. Dali kay, aw na takhfif. A ga na ɲa faqadarna bi takhfif, a ɲaana min al qudrat. N da ke dabari faqadarna, n ke Alla kati. Golle ke kamma de, n kati na ke dabari de. Min al qudra. Faqadarna, n kati na ke golle dabari de, golle ke be ga tagande ke. Na mani ni ku hilli na meɲi. I n daga taxu ken dingiray. I ɲille bakka mana xunde na ɲa fore. Na ɲa ciye. Na n programme. Yonkin na li na lali. Ha? A na n bugu noxo ke na li. Faqadarna, n kati na ke dabari de. Ma ken be. Ken xa bane heti. N da hinandi no ŋa ni. A ga n xawa hinana. N da xurandi no ŋa ni, a ga n xawa nan xura. N da baragatondi no ŋa ni, a ga n xawa nan baragato. N da misondi, a ga n xawa nan miso. N da tage jikkun cirondi. N da tage jikkun bonondi. N da ɲa fatate ŋa, n da ɲa noxe ŋa. N da ɲa banna ŋa, n da ɲa miskine, faqadarna, n kati na ke su dabari de. Usa n kiti limini ki mena ku su suwasi. Sarno ko ani suwasini. Ko ni suwasini. Kamane be ga da ken dabari, an ken ti ke lanta yillene, gille ke ken na ɲilla ngirindini bane ale tan. Parce que a da ɲa da ku su dabari na luguta. Faqadarna, n kati tagande ke kamma, fa ni'mal qadiruna, a ra ni a nan ciro ke ŋa ni ke Alla ay. Ɲani ke. Ke ni o ga na ɲa a ra ni. Faqaddarna. N da limini ki hinu ŋa n di xence. Faqaddarna min at-taqdir. Ha? N da xencenden dabari. I nta bana de, xa ra xa haqilen to, o ga na hacari. Faqadarna, n kati tagande ke dangani. Fa ni'mal qadiruna, a ra ni a nan ciro, ke ŋa ni ke Alla. فقدرنا, n da xencenden dabari. مفعول قدر محذوف للتعميم. Amma ŋa ri n ga da ke su ko. Parce que ke su na digame ke de, parce que a ma ti فقدرنا الخلق. A ma ti a da hajfu المفعول dabari. للتعميم. فقدرنا, n da tagande ke, n da wucce ke be a ga ɲaana saxe ke lenkandi, n da ken xenceya. فقدرنا, n da wi ke xenceya. فقدرنا, n da tagande ke haqqen xenceya, gella a ga gillono, walla a ga defono. A ga baragatono, a ga misono. A ga Qur'ana, a ga hinana. A ga ɲaana tuwana ɲe, walla a ga ɲaana tuwa loxe ɲe. A ga ɲaana noxe ɲe, walla a ga ɲaana noxen tana ɲe. A ga ɲaana criminel ɲe, walla a ga ɲaana hisurondana ɲe. فقدرنا, n da ke su xenceya. Usay, xara ke su hay. Ho siri ke be su ga no ŋa, lemine ke meranta sowatini ni taga duda. Ho bure ke be su ga no ŋa, ay meranti sowatini ni latonde bakadi. Sarno ku be nu ga da ɲa sababo i ra nta dabarni. Ko ni su ga ndi ndana ŋa. A ti i da ke su dabari. A ga ti فنعم القادرون. A ra ni a nan ciro. Ken ŋa ni ti Allah, an na konno kondo. A ra ni a nan ciro golle ke kamma, ken ŋa ni ti Allah. Yere, نعم وبئس, ha? Nahawundi i ti kuna gilli أفعال المدح والذم. نعم للمدح وبئس للذم. I na ti نعم لإنشاء المدح، بئس لإنشاء الذم. Parce que a terinka ke, a ra ni a nan ciro tigande ɲa ni golli ɲaŋana ke kamma. An da fam? Qi fa'ilu, نعم فاعل. دائما أن يكون محلى بأل أو مضافا إلى محلى بأل. Ma ke fe? فاعل نعم ولا فاعل بئس، لا بد أن يكون محلى بأل، القادرون، أو مضافا إلى محلى بأل. Ma ke be. Walla xa na ɲa a fa'ilu ke idafanten ŋa kata toxo, toxo ke be alfu do lamu ŋa yi. هذا هو مضاف إلى أل yere. A fa'ilun ŋa محلى بأل. فنعم القادرون. A ra ni a nan ciro ken ŋa ni ke Allah. I na ti المخصوص بالذم محذوف. المخصوص بالمدح yere. المخصوص بالمدح محذوف. فنعم القادرون نحن. Ma ken de. A ra ni a nan ciro, amma ŋa Soninkan xanne do ga tini a ra ni a nan ciro, ken ŋa ni ke Allah. Ken ŋa ni ke Allah. I tini ke ɲa da balaxandi المخصوص بالمدح. Tigande ke ga do ke be, a kutunte ɲa ni xanna yuxu darniya ko. فنعم القادرون, a ra ni a nan ciro tagande ke kamma, ken ŋa ni ke Allah سبحانه وتعالى. ويل, yangan xatay xote, يومئذ, ken kota ŋa, kota ke be fatanpanciyen ga ɲaana, kiiten ga ɲaana, awa للمكذبين, garandindaano nda ŋa ni, soro benu ga da ke alhala ga. ألم نخلقكم من ماء. O da kawa fi xore ko ma kawa fi xore. Sere be ga na ke ha, n xawa nan coxondi wulliyen ŋa. Xa sere be ga na dume i garandinden kamma, Ibn Kasiri ti, sere be ga dume ku kawa finu ɲaŋen palle, i koyinden palle, an ga dume an garandinden kamma. Yangan xatay xore wanda ŋa ni. A wure ni maniya, hadamaren min nan dankanaxu nanti gille ɲaana. An ga na dankanaxu ta, an nan moxon cironda kane. Ma ken be. An na toɲaŋundi hinu, an ni sagandi. Haqqu an ni yampayen mundu. A yille tini man, ألم نجعل الأرض كفاتا. Ma ke fe. Kawa fitana hay xa xadi Allah ga konŋo. Komen ŋa na hayi. An ga na golli yere xa kamma ga Allah koyina ŋa nanti sembente ɲaana a ra ga wulliyen dabari. Bane. Kawa fitana hay xa xadi a ga koyini nanti Allah hinna na ɲaano toye de. Yere ke hinu hilli suwana di. Yere, a garini ke be ko, o ku komo hinne, a hinne be ga Allah maxa kato ya ga ra ɲo da ŋa ni ken ŋa di, a do istidlalu ɲa ni, ha, على الإعادة بالبداية. Na dalilen koya ŋa ti, kallen palle wulle ŋa, xa na koyina ŋa ti mani a ti joppandi moxo ŋa. Kawa fi go ha ɲaxon kana a ɲaxindiya. A ti, ألم نجعل الأرض. Yala i ti Allah ma ŋiɲe ɲa, كفاتا, ka humandana i ba. Yala i ya ma ŋiɲe ɲa ka humandana ya xa da ŋa ni. أحياء. A ɲa ɲi ali hala, a ga xa biranton kappa me. Wa amwata, a da ɲaŋe alhala, a ga xa furun kappame. Bane. Fahimtum? Alam naj'alil arda, yala ɲama ŋiɲe ɲa kifata kahumandana. Ahya'an, kahumandana ga na xa birantonŋa, wa amwatan, kahumandana ga ni a xa furunŋa. In bana tafsiri aba. Inta bana. An terene kundo a de. Komi na fo ɲa ko ŋa xa da saxante ŋa ni, na illa Soninkan xanne di xo a gari moxon be. Yala ɲama ŋiɲe ɲa xa da ŋa ni kahumandana. A xa ɲaŋe alhala a ga xa kappame a xa biranto. A xa ɲaŋe alhala a ga xa kappame a xa furu. Anna ahya'a wa amwata mansubani ala alhal. Ma kembe. Walla xa ɲama ŋiɲe ɲa xa da ŋa ni kahumandana yi. Ahya'a, a ga xa biranton kappa me, wa amwata, a da ga xa furun kappa me, inta ba. Ire kan taxa tina alhala. An taxa hali kon. Ma kebe. Kalmatu kifata kahumandana. Arabunun xannen da an ga tini kafata, ashay'a yakfutu, aw yakfitu, bi kasr al fa'i, yakfitu, ha? Kaftan. Ko daraba moxo. Kafata daraba. Yakfitu yadrib. Darban kaftan. Min nahiyati sarf. La, ala wajin. Ala wajin ad-darb. Kalimatu kafata, wajnuhu daraba. Daraba, daraba. A mudari yakfitu, yadrib. Kaffan, darba. Ma'ana kafata fi lughati al-arab, al-jam'u wa dammu. Awren ke. Na kahuma me? Ha? Na tigiti. Bo sasa Allah da ŋiɲe ke a ti da ɲa kifata kahumandana. O ga tafsiri be go ma ha bangantenŋe. Ken kahumandeni kanga ti ŋiɲe ke o biranto. Ha? O birene ŋiɲe ke kamma do kahuma me. A na ŋiɲe ke do ɲo da ŋa ni kahumandane. Parce que o ra na birene ŋiɲe ke bane a di dina nta no kontana. O biranto ŋa na ɲi, o no kompon taga kamma, ma kembe, a no suturi. Amwata, o ga na kara xa gadi, o furu, a no gardi noxondi, an to hayba. I na hacar ni ke. A ga biranto, a da ga kahuma me, a ga furu, a da ga kahuma me. Nema xore. Ma kembe. Allah ga nda ŋiɲe ke ɲa moxo tana di, o ra ga nta birena kamma. Ha? Kinni fo tana ay. Ka tafsiri be ga no ŋa sasa, a do asiriya nga gemme me. Baga da hatara xara ŋa ni ko gannin ko nga ko ŋo moxon be, o na o tafsir na nan teringa, a ga na hobe ko. A ti kifatan lakum ahya'an fi duri, a ga na ɲa a ga biranto a ga kanundi. Wa amwatan fil quburi, a ga furu, a ga na hurun kummen noxondi ŋiɲe ke a ga marna. Fa kama anna dura, ko kanu. Wal qusura, a do o ga sankanconu benu di. Min ni'amillahi ala ibadihi, kuni Allah nemanu ɲa yi a komon kama, wa minnatihi, a da fonnan ciraxu. Fa kadhalika al qubur, xaburan xa ni fonnan hinne ɲa yi o kamma. Rahma, nema ɲa ni fi haqqihim, o haqqen di. Wa sitrun lahum, sutura ɲa no dangani. An kawni ajsadihim, kudo hato kun maxa ɲa badiya, i banganto ŋa ni lishiba'i. Fo ɲa tun dangani wa ghairi hado a tana. Ya ga Allah ga ti summa amatahu fa aqbarahu. Nema xore a no dangani. O kanna hurunkummen ŋa ke. Hurunkummen kanunte ɲa ni de. Ali xinte ɲa ni de, bite ɲa na no ŋa. Tallantano ŋa ni jaga, boyadon-tano ŋa ni, lampantano ŋa ni. Allahumma ganta ti sere be la, golli suru ŋa na ɲa an dangani lampa. Ganta ti sere be golli suru ŋa na no ɲuruwande an dangani. Ganta ti sere be golli suru ŋa na xiden baga ŋa no ŋa. Xa ŋe no, o minute ya xe ŋa no ŋa. O ga na yoro no ŋa de. Xa kara yi goy nema ɲa no dangani. Hara ga na ɲi problème ŋa no ŋa ni de. Nema ɲa no dangani. Parce que an ga na hay. Hadamaren min kara. A toxo sedini. O ra moxo ti, an na ran paba ya a yetinte a tanga tingene kolla na ke muɲi. Ti seranta ke muɲi. Ke ɲa na ga ti, o ra moxo na ke digame kono. Nanti, a da Ali ɲamari nanti an dagi hababu. An dagi hababu. Parce que sere la, haran paba ga na ɲa kahiri ɲa na wara sella ŋa ke moxo ni. A ti sere la nta ke muɲi. Ana yere wa. Bo o ga na, an ga ra kundu sasa, soron na yinga an ga i bayenga. Hunya tunna sanga tanga na ɲiga. ولقد كرمنا بني آدم. Awa gelli ken dorontaxu yi, a to gana kara i no rondi xabura ke noxondi. Nema ɲene ma nema. I gonu da kifata ko ke yi. O biranto a no kahuma me. O ga kanunde, o ga dagana lina kamma, o suturinto. O furun kadi a no suturi. A ga da ke digame fam. An na hacari kundu ke sireni. ألم نجعل الأرض, yala mangi ɲeɲa. A ga da ngani kifata, kahumandana, kafata wureni kahumandenya. يكفت. A ga ga kapame, أحياء, xabiranto, وأمواتا. Amma n ga da tafsir nuku hilli benu bugu medi. من ناحية النحو, a xote ɲana xa dangan. Hananu ko anni nasabana على الحال. Ha? صاحب الحال في ضمن الجملة الأولى. A na jumla hana ke noxon yere. Ke mana ni mana kifatan. Kahumandana. تكفت أو يكفتكم, a ga ga kapame, kan ɲangali hala. حال كونكم أحياء وأمواتا. Ana fam? Ken na ngana arti halu nga gelalla ganta ke su dangani me. Tina sabanton ni halu ndanga. Amma tafsiri hillandi ke, nanti a ga ga biranton kapame, a ga ga furun kapame, i ti kalimatu kifata, ha? Ismul fa'il masdar ɲani. Kifata masdar ɲani. Ka masdar be gane a giri yakfutu. Ha? Kifata, ko an ga tini, yasumu, asawmu, siyama. Ama ngari. Asawmu, siyama. Siyama, a wure ni maniya, sume. Qiyama, a wure ni maniya. Sike. Kifata xa wure ni, kahumande. Donc, masdar ɲagani, nahawu ngumun nenga i ti masdar ta'malu amala fi'lihi. A fiilun ga nasaba ndabarini moxo be, a ga na nasaba ndabarini kunduɲa. Ke ɲa no ga di nasaba, a na ɲoma halu gankaxu ko, hari a ga na ɲa a manan xote ŋa na xa da, i na bangandini kundu. Ana fam? I manni hilli nasaba, an na ti masdar ɲani kifata ke, al masdaru ta'malu amala fi'lihi. Masdar ke yan di nasaba. Masdar ke di kanga kifata. Parce que a ɲa ŋa ahya'a wa amwata, i nasabanto ɲani. Manna nasabandana ke tuwa. Nasabandana ke na ɲa kifata masdar ɲana di nasaba. Walla nasabandana ke ni i nasabe halu ɲa dangani. Sahibul hal fi dimni li jumlatil ula. An ga ra yeren fam? Tayyib. O tuwano benu gari, o ga bire be di sasa. I ti, Alla ga da ke digame ko, digame ke haqiqan paxa bango dangani sasa. Alam naj'alil arda, yali mangi ɲaɲa ga dangani kifata kahumandana. Yani, Alla ga da sembe ke be rongi ɲendi. I ga tini Arabin xannen di, i ga tini quwwatul jazibiyya. Ma xanta ken. Quwwatul jazibiyya ni kanga, hadamaren min ga terne ŋiɲe ke kamma, an ga dagana lini, hanken ga nta ŋutu, ho ga nta sangana tanga, an ɲimme ga dagana lini. Parce que Alla da ken cembero ŋiɲe ɲedi. Ha? An da raga me gemma lemma. An biranti an ga kamma, an ta kampini bakka kamma. An puren kadi ndallo nda noxondi, an tan cedini bakka. I ga tini kubenu dangani, i ga Soninkan digamu i gona di ki kono, ti ŋiɲenda sedi, ti ŋiɲenda belenko. Ma xanta kummu ku Soninkan digamu. Ti gon kara i da buru ti ŋiɲen ba. Hein? An ɲa xende munan taxay. Gatama. An daga siga kamanga. An da sere ngana gati da wari. صحيح. ولكن سامحنا أن لا، أنا أقول رأيته بأم عينك ولا لا؟ لا، لا، لا. وأخبرك من رآه بأم عينه؟ لا، لا. خبر مجرد يجري بين الناس. Ma kembe. لا. Parce que an da ŋari, a yimma ŋari. Xa da sire ŋara da ŋari ba. Ho min ke kan tene, i ga ko nanti, ka tu da ni ɲemba. Firawuna ga bone. Ha? Mais an da sire ŋara tila kama ŋari ba. An ga mu ke bino. Ha? An na daga. Ayi ya. Ana ga. Bon, ɲiɲe lare heti ke. Hadamaren me ŋa na ɲa mujrimi ŋa. An daga nan xallen kita xaburan noxoɲe. A do gillen palle. Kalla ga ti ثم أماته فأقبره, ɲiɲe ke no dangani suturundana ɲe ha. Ku garanda munno, hadamaren me ni du tanga ku garanda munno ni ro a ɲimmen di quoi. Karun. A ga ra fam. Bo ken cembe be ga ɲiɲe maxa ga tigi tini toyi, o biranto o ra na birena a kamma. O hurun xa do ra na birena a kamma. I na ti ken dangani ti قوة الجاذبية. Bawoni nan giri ɲiɲe ke, a do haqqe be ga ɲiɲe ke haqqendi. An ga na daga kammu ke, an ga kiɲene dingira yoy, watini انعدام القوة الجاذبية. نعم. انعدام القوة الجاذبية. O tagay ke, i do ɲiɲe ke ga me muku haqqe be de, an ga na bugu kendi. An ga daga na dingira yoy. An ɲaana ko كالريش في مهب الريح. An ɲaana ko yeli ɲinte walla yitti dere hanke ga sangana tay moxon be. Ama wa. Gellan an puwa ŋa ni 60 kilo ayi. Yere ŋa an ɲaana ko 5 kilo. Yere ŋa an ɲaana ko 5 kilo. Parce que kuwa, Alla ga ra ke be ro ɲiɲendi, a nan tambire na yere ɲa kamma, an taxa yere ŋa ko. Gellan ŋu ŋa ni 20 sine ayi. Yumkinu an ŋulla ɲaana 100 sine yere ŋa, walla an ŋulla ɲaana sina bane yere ŋa. Ena. Ena. An ŋulla ɲaana 100 sine dingira yogo, walla xa an ŋunna daga ɲa sina bane dingira yogo. Parce que an birira hetino ŋa ni, Alla ma kendo yere ŋa. A ra ken curando minna naxa ɲiɲe ke naxa, ke wureni ألم نجعل الأرض, tuwano nda ke ɲa bangandi lenki nanti Alla korni katta قوة الجاذبية be godo ha ɲiɲen naxa. A ga tigitini toyi. O ga daga na lini, o go hinun dabar na kamma. Bainama an ga na daga dingira yogoyi, Alla ntaxa sikkantanun kamma. الرواد الفضائي. Naam, الرواد الفضائي. Ku benu ga daga, i ga bakka ɲiɲe ke dan ken pakke di. I ga daga na dingira yogoyi. Kadi hayi ke. Parce que ntaxa ke hukumu ti. An ɲaxi ŋa i sasa illan, mais pourtant hadamaren me ke ani de. Ni xa haga kiɲe noxu ke be, haga ɲa xafu ɲe no ŋa ni. Ani xafu ɲe no ŋa ni. Ɲiɲe ke, ke be ga ɲiɲe ke maxa an ga sikka kamma an ga daga na lini. Ken taxa, an taxa ken noxo di. I na ti, Alla koro dangani nanti قوة الجاذبية be ga hadamaren me do ɲiɲen naxa. Bo sasa ke ni nema ɲa ma ke hiti nema. O su hay taxunu, mpay taxunu ta bali ke kamma, ɲimme a ga ma du yonkonta yonkene. Xa ga na ɲa Alla ga nda ɲiɲe ke ɲa xo ken noxo wa. Mpa junga jike, lanta jike kitana bara, min nan toxo kampili da batiya, min nan toxo illan kupen, Alla na soxono ke di kammo. Alla na tamare loni ni ke di kammo. Jaga Alla wa korni ka o dangani ay ke di katta hinu dantanto. Ka wa fi xore be i ga da dabari ɲiɲe ke alhala ŋa. An na ken payi, a gan kandana Alla kamma. A do nema be xa i ga da ɲa o dangani ɲiɲe ke di. Ura ga sabatini a kamma. O ga daga na lini. وجعلنا فيها, i ɲaŋundi ɲiɲe ke di, رواسي, i da sabatindanon xa ɲa ɲiɲe ke di. شامخات, sabatindano ku benu i gillu gillu ŋa ni, wurginto ŋa ni. وأسقيناكم, ɲille nda xa xumari, ماء, jiya, فراتا, ji ke be ga ni, ji liŋi liŋi liŋe ŋa, a ga daxun kutunu batte ti batte. A ga da yere fam. A ga ti, وجعلنا فيها رواسي, an da sabatindano ɲa ɲiɲen di. رواسي جمع راسية ɲa ni. An ga na رواسي mugu, jama ɲa ni, a mufradu ni maniya? راسية. A mufradu ni ke. Kamma ŋari sabatindano. Maxankuto ɲa ni ba ma maxankuti fo ɲa ni. Maxa ma Soninkan xanne. Soninkan xanne kini sabatindano. Maxankuto ani ba min da huwa maxankuto. Nda huwa maxankuto. Nda huwa maxankuto ɲa ni. Ma kembe. N ga da kebe maxankuto a ma ko de. Ma kembe. Alla hay do gidu ɲa ga ti وجعلنا فيها رواسي. N da gidu ɲa ɲiɲe ke di. Xa gidu kuma a ini maniya. Alla di maxankuto ti maniya. رواسي nanti sabatindano. Ma tu maxa diga me ke ba. Jaga gidu kumari kundunga de. Iri i golle ni mani رواسي sabatindano. Usai i gani sabatindano ɲe. I na mani a ma ti da ɲiɲe ke a sabatindi ba. Tasawwaru, jaxa ga na ɲi gidi ku ga nta ɲiɲe ke di. Ɲiɲe ke ɲaana kamoxo. A ra ko dingira tana, an tamida bikum. Amma ga yonke ta xay. Usa ke ga ni dalile ɲa nanti jaxa ɲiɲe ke ga na ho balo ɲa, a taxunte ga nta ho kamma, ga yala ŋa ho duro ke noxon di. Maxa ma ke ɲa fa. Parce que a taxunte ga ɲi ho kamma, a fixe nte ɲeni. La tahtaju ila rawasi. Amay hatajini katta sabatindane. Xa Alla ga ti da gidu kura di. I ta wureni mani, parce que a na huduro ɲaana, a na Alla tagaye ke di ya. Bal, i ta na xo jin kuntura, xo ji tolliye, geji noxon di. Comme an ga na ji tolliye ŋa ni kafun ŋa geji ke noxon di moxon be. I to ŋiɲe ke ga na Alla tagandi ke di kafun di kunduɲi. A na fam? Bo ken noxo ke di ke ta Alla da sabatindano la di, a tenende ke noxon di, an tamida bikum. Amma ga yonke ta, parce que a ga na ɲi, comme Alla da ŋiɲe ke ɲa, a ma sabatindi, o wa kamma. Usa yi, yonko e kolo kolo a ɲaana ken, Alla na mani dabarini. Ma ken be, a ra ga fura dinka dinka ke. I ga ra dabari na ro ji ke kamma. An ga na ingénieur non pa, i ga ra fura dabari. A ga hiti ti kundun ŋa. Hoy go a na non ŋa. Ke ɲa na hura ke ɲokkondini. Hura ke hankan ga na i daga na ke kara, ke ŋa daga na do ke kara. A ko teɲen. Fatu maxa wa ken famu. O ku hura lemu ko, a ma ŋari ga illan ku pene, bambu sinne ga na girta na, a na yore. Ni fura dinkanu ku benu ka non ŋa. I gi tagana. Fo xote xote wa na non ŋa, yumu kino hura ke di kame xotoye, a ken xa xotoye lawa kiɲene ke motene. Xa na mexen colli gille ɲe ko. Hura ke me jatindi hankan ga na ɲa kundu. A ken na daga kundu. Pour que hura ke maxa daga soxu karan. Hura ke ga na tin ay réglé ɲene de dap. Bon, i ku xa ken di jodu. Awa yonke yonke ni manta yonke yonke. An tara sigi karan. Mi o ku dan ke taxe yere kundu, ɲiɲe ke ga da wuruye be dabari, a ga da terende be dabari, Alla da a tunu. Mi ko da to nanti yonke ɲaŋi. Istiqrar tam. Sabatiyen po timmante. Ke ya wureni rawasiya, ni ɲa sabatinda. I tanga mun na ken dalilen tu. Kamane ke ga ra ŋiɲe ke ɲa mo, an ga tu ŋiɲe ke. Ay go gide. Ay go sappe. Ay go ji. Ay go sutte. Hun gabe, gabe, gabe ɲaana. Ustayi ti ken tage fo ŋa na ɲi ken moxo di ga me wali wali ni. A ga na tere su, a yonke yonke ne. Parce que matière nuku ga nta bana moxo be na me futu futu no. Ama wa. Mais Alla ga da gidi ku a ɲa tontondano ŋa, gidi ku a na kuntu sitini me. I ga ko no da ŋa i ta misale ni maniya. I ta na seli ɲelli xaye ŋutu. Kebe ga ma sore. A do seli ɲelle kebe ga sore. Ha? I wuta ni yonko, an ni tourner. An ni hay. An ga ŋa li kebe ga ma sore, an ga ŋa la toxo tingi tangala. Parce que a ma meraka. Xa kebe ga sore, a wurundi ne a kundu, magantigi. A na fam? I ti jaxa Alla ga da ŋiɲe ke, comme ŋiɲe ke gidu ko rawasi ay, i da meraga na ŋiɲe ke sigiti me na siti me, ko ke moxo ke ya. Wa ja'alna fiha rawasi, an da sabatindano ɲaano. Kamma ga ti samikhat. Ke ga ni maxan kuto tana yi. A ga na li ŋa nda ŋa ni kalimatu samikhat nahawundi, an na ɲa sifatun saniya. Ko rawasiya ke ga ni sifa. A ga na li ŋa nda ŋa ni samikhat, an na ti mansubu ala al hal. Wala a na sabante ɲa he? Samikhat mansub wala la? Majrur. Ajibuni. Samikhat. Bita. Samikhat. A na sabante ɲa ni ma awru fonte ɲa ni ma jarrinte ɲa ni. Hadi jaabi ke. Ha? Mansub. لا، لا بد من التحقيق. منصوب بماذا؟ جلال. منصوب على الحال. منصوب على الحال. وعلامة نصبه الكسرة الظاهرة، لأن جمع المؤنث ينصب بالكسرة. جمع مؤنث سالم. كما أغاي يقوم فقرا. جمع مؤنث سالم ينصب بالكسرة. أنا فهمت. Axa ga na rafu, axa ga na nasaba ala al hal, An na ti mansubu bil kasrat li annahu jamu muannas as-salim. Jamu muannas salim qaida na maxa duguta. Samikhat. Amma Alla ga ra gidi ku maxankutu xa ga di, maxankutunu hilli a hay. Ha? A ga ra ko. A ti ni sabatindano ɲe. Ɲiɲe ke dangani bani. Xa samikhat i gillu, gillu, gillun xa ni, ken na ɲa xa dangani nemay. Ma ken be. Limaza i ga da ken ko nemay? I ti li anna aljibala samiqat mustawdi'at almiyah. Mustawdi'at almiyah. Bon, ni o ga jillinŋe ke be minni. Ha? I xa, i kukurundo i marande minne. I gilli, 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 gilli ko a kamma. Alla da gilli, gilli ku ɲa, jillinŋe ke xa taxura ɲa. A ɲa nga jillinŋe su a ga wurunu. Ku sara ta ɲa na mangiri tintinŋa yi. Ma ken be. An ga to ku Arabe xa, o kutini jabal, o kutini gide ɲa. Xa Arabunun xa ni jabal ni tintinŋa ɲa, a ɲa gide ke tawa ɲa, i ga tini montagne. Montagne. Gidi, donc, Alla da gidi ku ɲa ke ŋa, i na ŋiɲe ke sabatindi bane, jinu ku xa na sabati no ŋa, i na yanqa kato, o na kati no du da. An na ken dono kamma, a ti wa asqaynakum, a ma ke ɲa to kay. A ma ke ɲa to kay. Daga gidi kun han xore xore ɲa ni, ŋiɲen kara ŋa, i na han xore ɲa ni, hari o hayatun xa kara. Ma ke fe. Samikhat, gidi ku benu, i gillu gillu ga ni. A ga ti rawasiya sabatindano. Muma ko ke. Arabunun xannen di rasa a sabati. Yarsu a wa sabati. Ma ke fe. Sabata a sabati. Yasbutu a wa sabati. Allah subhanahu wa ta'ala a ma ti gidi ku dangani sabitati. A ma ti sabatinda. Bal qal rasiyat. Rawasi. Rawasi. Sabatindano. Kalimatu rasa, Arabunun xannen di. Fo xote, xote, xote ɲa ni, a ga na ɲa a ga yonki, yonkine, ho be ga tigitini ta i na sabatinda a ra ga nta xa buzen. Ken ɲa toxo ni rasa. Rasa safina fil mina. Fura ŋa na ra ga na sabati poro ŋa, rasa. A dinka ni ma dinka he. Ke a wure ni rasa nan sabati, ho be fanka ŋa ya ga sabati. Yalla ti da gidi ku ɲa ke, ŋiɲe ke xote ɲa ni. Xa ŋiɲe ke di kame xote, a ma ŋari gidi ku ga yanqa kamma. Bo i ti gidi ku. Alla ma ti samiqati. I tangara gide su ŋari. A gilo ŋari kebe. An ga ɲini kemme hillo a danga wure do. I ga hibe kon. An ga ra gide su ŋari, a gilo inga ki kempe kebe de. An ga na gide ke taxandi sikko, an na hillo ke ɲini wure do wa. Lawla zalika, ke ŋa na ga he. A ga yi mexenne ti di yawo. Comme gide ke gilo, o ga na hay, o ku ya hinga kebe. A ga na ɲa 20 mètre yi. Yumkinu an na 40 mètre ya ɲini wure do. Xa ga ɲa Alla ga nda ɲa xo na 40 mètre ɲa wara kamondi. 20 mètre ŋa wure do. Usa ya yanqana. Ana fam? Kalimatu rasiyati, sabatindano, samiqat, i gillu ga ni, wa asqaynakum. Ŋille, wala, kada mahallu istidlal pay, tun, gidi ku hay, gidi ku ga tage moxo. Inta ba? Inta tage moxoy, inta giyay, ha? Inta dingiray. Kunda ku dabari ni ɲa ke moxo di. Ni tonton ŋiɲe ke di ke moxo di. Allah subhanahu wa ta'ala. An ga na ken noxo hay, Allah wa Allah tunu nanti jaga ga ti ni ngirndina, a ni ngirndina. A ti wa asqaynakum, nda xa xumari, ma'an jinŋa, furata ji ke be liŋe ŋa ni. Awo halla hay ni ni gella ŋa mi tuti giden xa kara ŋa. Tili kata ji ke be an ga minni, ji liŋe, nda xa xumari ti ken xay. Ma ke fe. Waylun, yangan xatay xote, yawma idin, ken kota ŋa lil mukazzibina, wa garandindano nda, garandindano ni kan ŋa, ke dalilunu benu ga koni. Gidun tagande. A do na xa minindi ti jinŋa furata, kalimatu furata, aziban, aw shadidul uduba, ji ke be liŋe ŋa ni, a liŋoyen xote ga ni, o xara moxo ken tini, ke be ga daxun kutu. O xara moxo sixuna ko no kundo rahimahu. Furata, a ti ke be ga ni daxu kutundana ŋa. A ken digamen ni ke. Kamma nanta wa daxun kutu. Ha? Ɲimme korosinden di ma ŋari, komi tafsindana ga ti yaqta'u az-zama'a. Ko a ken ga ra ko moxo be, na ŋa li tafsindano tini a liŋoyen xote ŋa ni quoi. I na konno ke ɲi. Furata wurene ke. Naam. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. Aywa. Sasa o bugu duna tagumancin xibaren di. Dalilunu benu ga hadamaren men coxondina i nanti kallen palle wulliye ɲana. Kamanen do halla hayindi katta dalilunu yigonu yi. Ken palle ke ta, ken ga ni i laxaran cigindi, laxara kebe o ga ra na kari. Walla garandi ndano ga garandindi tayi, a ga ni laxaran cigindi. Kumun ga giri i garga duɲi ken dingiray. Alla ga kiti naxa. Tonŋunton tonŋu a da koyiya, garanton gare a da koyiya. Toɲaŋundanan toɲaŋunde a da koyi, toɲaŋundi yemmen en toɲaŋunden ŋa a kamma a da koyi. Ma kebe. Ke su ɲaŋen palle ke ta, kubenu do jahannaba loyen ga nxawa. Kamanen pay digamen telongondini katiya. Yere aye be hayrini koni yere dunan xibare hetida. Hayo masala ngondini, laxara xibare ɲi. A ti انطلقوا، كلمة انطلقوا, i na ti مقول قال محذوف. مقول قال محذوف reni kanga, يقال للمكذبين. I watini garandindano ndangani alqiyaman kota, انطلقوا, xa daga. إلى ما, katta fonŋa, كنتم به تكذبون, xa ga ɲi garandinde ɲana ti kebe, xa daga katta a hay keni. A bugu xibaren ŋa, a ri yaxaran ŋa lem. Ma kebe. I na ti xa daga katte. انطلقوا، الانطلاق في لغة العرب الذهاب بسرعة. I ga na ta nanga انطلق، يعني ذهب بسرعة. Nan daga karama. Kamanen da, iyo, kamanen da ken ɲa kidan. Bawni kite ŋa ɲi kamma nan duguta, i ga ti xa daga. Tuna nan ga tini n bara. Xa kota ŋa ballen tano ŋa ɲi. A ga ti xa daga tanni, i mbe ɲene ya xi ŋa yi de. I daga. انطلقوا. يقال. قال ke محذوف. I watini xa daga katta kebe xa ga ɲi garandindini tayi duna di. Usay ko soxonte, soro kubenu ga no ŋa, est-ce que i soxonte ŋa kalle halle gillen ŋa? Est-ce que i soxonte ŋa korosiyen ŋa? I soxonte ŋa tuganden ŋa ba? I soxonte ŋa Qur'ana yi ba? I ga da kebe su garandi ke ta Qur'ana ga da ko nanti gillen palle, korosinden ɲa ɲana, tuganden ga ɲana, yangan xaten ga ɲana, jahannaba kandi. I ga da na kari duna di, kamanen ti danŋa i ga ɲi kebe garandini, انطلقوا, xa daga katta kebe, a xa ga ɲi garandinde ɲana te. Xa daga ra noxondi. العياذ بالله, Alla ga no tangana ke. Ke digame ga tengene katta soro benu. Alla ga ntoro kunti. O do axi silaminun dammancu. O do sarano. O do axinu. O do xaranmoxonu. Ya Rabbi, Alla ga nta o kahu ke digame ga konŋi soro benu dangani, Alla ga nto kahu kunti. انطلقوا. I na ti danŋa xa daga. إلى ظل. Xa daga katta sira huygoy. ذي ثلاث شعب. Sirahu kebe ga ni kutiwu sikki dunke, xa daga katta ken ŋa. I na ken xa ki danŋani. ظل, xa daga katta sirahuyi. Ha? Usay sirinŋa sikki alqiyama mberanŋa. Wujine sine, tankarage wujine sine. A xa wa kiyen ŋa. Ganta ti komo siru benu, i ga da dudu xoto na maxan kuto ni gonu wutu, maxan kuto ke bere ga girondine, lari sisira hun. Ma kebe. Ganta ti soro benu ga da ken dabari, xa ni kutte ke su sikki. Usay haro ga na ɲo ga sikki sira huɲeyi, kame sine waxatiya. Anti, anta xoto na. Hara ɲi sira huɲeyi de. Surtout kiye. وأدنيت الشمس على رؤوس الخلائق قدر ميل. I da kiyen tintondi tage komoni ɲunkollanŋa mila haqqe. I go ke tintatu, ha? Barra ibn Ajibi an da digame ke la, a ti, ما أدري, mil ke mana ni mani, a mil makhala. Yala i ga kalin katta ti solle kebe, an na mina do ke ɲa ba, parce que wati na da ngani mil. An tu i ga kalin katta ti solle kebe. Usa ken de peɲande. Usa ga na ɲa ken ke ŋa hita na ni ke ŋa mene. Parce que ken ta ke baka. Kalin colle. Kiran kiyen tintondo yin kollanga ti kalin colle haqqe. Inta tana do kalin colle ke ay ba am qadra mil mana do kilo haqqe. Usa ya ɲa kilo haqqe ke ŋa ken ciren. Ma kebe. Boy da kiyen tintondin kollongo wa sikki ken kiye lelle, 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 harin ke sira wan ke la tarnay. Futendo la jama lemma ti gollu la ɲerenga. Ko xa ga da mugu hadise ndi moxo be. Ma ken be. Ustayi, hadamaren me ŋa na sira hundigame mugu ken kota ŋa. A linŋono nda ŋaniya de. O ga na yi ken ŋali hala di sira hundigame ŋa na koni. Ustayi, digame ke wa ɲaxali yigoronan condo men. An ga na kinciga ŋa jeleku jeleku. Ha? Kiyen da n tampindi daxu. I go ŋa na ti, i te go hay do ŋa sira hunŋay. Ustayi, ke digame me mu ken bane ya horoma i go kinna. Ken me a na kundo, Alla ga ti intaliqu, xa daga, ila zillin, katta sirahu yi, ti ke ni tahakkumu ɲa yi jaxa. Duɲaxanden be ni dangani. Jaxa Alla ga ti xa daga katta sirahu yi. I ti duɲaxandi digame ɲa na ga da ki dangani. Xa ti ken sirahu, zi salasi shu'abin. Kittu sikki dunke ya ni. Shu'abi, Arabunun xannen di, jama ɲa ni, a mufradun ni shu'ba. Shu'abi, jam'u shu'ba, yani shu'ba. A ga da fam. Shu'ba ni mani Arabunun xannen di? Qit'a. Kutiye. A na fam. Ko ginge ginge ko. Alla ti ga daga na katta sirahu ke be. Zi salasi shu'abi, gingu walla kittu sikki dunke ya ni ken sirahu. I gunu nda hamu nanti ko a ɲaana alqiyama n beraɲe. Tafsirnano rahimahullah. I gunu nda hamu nanti ko jahannaba ga na ri yakkundi ga mu konno nanti, a ɲaana beraɲe. Xa ga na digame ke hay Alla ti intaliqu, xa daga. Xa daga. Mama ke ɲa ko. Ke an ga hamunu nanti a kiti halle kamma nan duguta. I ga daga na i ka ke be di. Ka ke maxan kuto i go hay Alla ga ko. Matu magara fa. Haranga na ngar tafsir nun di wa konno nanti kome, parce que Alla ga na, kubenu ga la resi sirahu ŋa, talla na ti ku xa dangani, xa daga sirahu i go hay ke ŋa dono ŋa. Ke ŋa koyini, nanti ya baka sigi ke bera ŋa, i wara ga na no ku i go mentayi. Manta ken famu na di. Ayi, o nanti fon palle Alla ga na kiti kamma nan duguta. A ga tini n daga jahannaba, jahannaba maxan kuto i go ani, a ga konŋo dangani. Wa ashabu shimali. Ma ashabu shimali. A ti mani? Fi samumin wa hamimin wa zillin. Ama hay. Jahannaba ke noxondi. Wa zilli. Wa zilli, naam. Min yahmum. I na tidin binne ɲa di. Yere a ti zilli. Ustayi jahannaba ni darakat. Gumba gumbanu ɲa ni. A na gumba gumba ɲa di. A ga ta on cigi ya ba. I ti on cigi. Ha? O na ri giri intaliqu ila ma kuntum bihi. Intaliqu ila zillin. O na ri giri ke ŋa, parce que ke be ga ta n karanga lenki, ta n contrôle wa ko. Ha? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. Alla ga no famu. Alla ga no warjaxana imanu. Alla ga no warjaxana xalasi. No ɲa gol ɲa ŋa no ti digamu ke. Na hamme no jara. Na tanga ndo kise ɲa. Alhamdulillah. Shukran.